Hola tecnopiratas, ¿qué tal estáis? Bienvenidos un día más a otro de nuestros unboxings. Hoy vamos a ver este teclado mecánico de la marca Daki, es el Daki One. Venga, vamos con el vídeo. Tecnopirata. Unboxings y tecnología. Muy bien, tecnopiratas, pues aquí tenemos el teclado mecánico Daki One y vamos a echar un vistazo primero, como siempre, a la caja. La caja negra, sin mucha historia, logotipo de la marca. Aquí en esta esquina, vamos a acercarlo, nos indica que tiene los switches mecánicos de Cherry. Por los laterales pues tenemos la URL de la web. Por el otro lado tenemos algo más, tenemos el logo y tenemos algunas especificaciones aquí. En este caso nos indica que los switches son Cherry Blue, que son los que a mí me gustan, que tenemos iluminación LED de las teclas en color blanco y que la carcasa del teclado pues es negra. Por la parte de abajo nada más, solo el logo de la marca. Y aquí nos cuenta un poquillo las dimensiones y el peso y tal. Vale, pues venga, a abrirlo. Vamos a abrir esto por un lado. A ver, ahí. Esto por otro. Bien, lo ponemos ahí y abrimos esto por aquí y nos encontramos el teclado. Bueno, primero nos encontramos una pegatina de Versus Gamers, que es la tienda donde lo he comprado. Versus Gamers no patrocina este vídeo, aunque debería. Muchas gracias, amigos. Es un detallito. Y aquí tenemos la herramienta que nos servirá para sacar las teclas. Y va con la forma del patito este de aquí. Vale, y debajo de este plastiquete, que viene bien también tenerlo, y que nos sirve para proteger un poco, que no caiga polvo cuando no estamos usando el teclado. Y aquí tenemos el tecladillo. ¿Por qué este teclado? Porque es un teclado mecánico que no parece una nave espacial como todos los teclados gaming. Ahora lo veremos un poco mejor. Vamos a ver aquí qué más tenemos. Tenemos manual de instrucciones y la tarjetita de la garantía. Muy bien, y el cable debería estar en algún sitio. Aquí está. Y el cable USB a micro USB color dorado, muy bonito, con un velcro aquí rojo. Atención al detalle ahí con la marca para mantenerlo así guardadito. Muy bien, vamos a quitar la caja de en medio y vamos a ver el teclado. Ahí lo tenemos. Bueno, pues como veis, teclado súper sencillo, 102 teclas, distribución en español con la letra ñ. ¡Viva España! Y con el switches, ¿cómo se llama esto? Switches Cherry Blue, que son los que me gustan por esto. Ese sonido maravilloso. Antes de enchufarlo, pues contaros que pesa un porrón, pesa como 2,5 kilos o algo así, para que no se mueva fácilmente de la mesa. Estoy haciendo fuerza por aquí, esto no se menea. Por la parte de abajo, a ver qué tiene. Pues tiene aquí la conexión del micro USB, las dos típicas patitas con las que podemos ponerlo a dos alturas. Ahí, vale. Y aquí hay unos jumpers que suelen llevar este tipo de teclados, a ver si logro enfocarlo. Ahí está, que sirven para tener compatibilidad con ciertos equipos. Muy bien, por lo demás pues nada.
Vamos a enchufarlo ahora sí y lo probamos. Bueno, pues he bajado las luces para enseñaros un poco la iluminación LED. Tenemos aquí la tecla de función, no veréis un pijo porque están medio oscuras, y con esto y F10 pasamos a los modos de iluminación. El primero, todo el teclado iluminado. Seguimos, este es un modo como de respiración, no sé si se aprecia, que sube y baja la intensidad como si fuera una respiración o una palpitación o yo que sé. Venga, siguiente, F10, modo locura total, que se hacen clic ahí, se iluminan al azar. No sé a quién le podrá gustar esto, pero es loco. Y este modo que este mola bastante, que es se ilumina donde tocas, ¿vale? ¿Qué más tenemos? A ver, esta cosa que es como la tecla que toques pues hace la ola, ¿vale? Y el espacio no hace nada, ¿veis? Y se va yendo para allá hacia los lados, otra locura que no sé a quién le puede gustar. Y apagado. Y ya está, pues esas son las iluminaciones que tiene. Venga, vamos a encender la luz otra vez. Bueno, Tecnopiratas, pues ya habéis visto que el teclado es discretito. Y eso es para mí la gran ventaja que tiene. Y es que no, digamos que no parece, como he dicho antes, una nave espacial. No tiene historias raras de colores ni luces extrañísimas. Se puede desactivar la luz o dejar todas las teclas iluminadas, que es lo más normal, así que no hace falta, pues eso, que parezca esto el puente de mando del Enterprise. This is Captain James Kirk of the USS Enterprise. Así que bueno, pues por último, amigos, vamos a hacer una prueba de sonido, a ver cómo suenan esos Cherry Blue. Pues ahí lo habéis visto, o lo habéis oído, mejor dicho, el sonido de este teclado. La herramienta que antes os comentaba, que es el patito este, pues sirve para quitar las teclas. Vamos a quitar alguna, a ver si de verdad tiene debajo el switch que queremos. Esto supuestamente hacemos así, hasta que hace clic y clic en los dos lados. Tiramos y ahí está. Ahí tenemos nuestro switch Cherry Blue y aquí tenemos la tecla. Para ponerla otra vez, pues la quitamos de aquí y esto sencillamente se presiona y vuelve a quedar perfectamente en su sitio. También comentaros que el teclado es perfectamente compatible tanto con Mac como con Windows. Yo de hecho lo estoy usando con un Mac sin problema. La tecla esta del patito se transforma en nuestra tecla de Mac, esta de aquí, y listos. Algunas de mis impresiones sobre este teclado, pues para mí es el teclado mecánico casi perfecto. ¿Por qué? Porque no es una nave espacial, lo digo y lo repetiré 1000 veces. Estoy harto de diseños psicodélicos. Quiero una cosa discretita, que lo mismo se puede usar en casa del tío gamer que en la oficina o donde sea. Así que esto para mí perfecto. La calidad se ve estupenda, de plásticos, de construcción, y se le ve un muy buen teclado que espero nos dure muchos años.
Y bueno, Tecnopiratas, pues nada más, espero que os haya gustado el vídeo, que os haya molado el teclado. Recordad suscribiros al canal si queréis ver más unboxings y más revisiones y más historias. Dejarme un like, que siempre viene bien el apoyo y gusta verlo. Y nada más, pues nos vemos en el próximo vídeo. Hasta luego, Tecnopiratas.